Tella id-nneɣ s unammas n ssulṭet taɣelnawt tamnunt n tafranin, Baha Ɣentuc, isallen n ujar, sawen indahen d yawn wass taseɛdit, inna-neɣ batta llan d lḥalat dinni, d batta llan d isallen d ijdiden. Azul a Ɛumar, azul merra wid i ɣ-d-yettwalin lawan-a. Aql-aɣ ihi srid si lemqar n tseqqamut taɣelnawt timunant n tefranin. Akken i d ad teslam i Mass Muḥemmed Cerfi i d-yefkan akkagi igemmaḍ ar ɣur ineggura, ar ɣur wwḍen wid yevvuṭin si ṣṣebḥit, si 8 n ṣṣbeḥ n wass-agi almi d 1 n uzal, leḥsab yewweḍ ɣer 13 ticcert 11. Ad d-nesmekti kan ɣef leḥsab Muḥemmed Cerfi, tifranin teddut akken iwata, imi ttuheggan yakk ttawilat ilaqen i wakken-nni ad ddunt di sser, di liser, akken-nni ur d-llin ara wuguren deg lemmusen, ama di lbiruwat yellan di yal tamiwin n tmurt. Deg uraǧu ad d-ilin igemmaḍen nniḍen sya ɣer teswiɛin-agi kan i d-iteddun. Ad d-nini kan belli, wa d-nesmekti belli taseqqamut i d-yedhan neɣ i d-yellan d lmendad n useddu d uheggi i tefranin thegga-d yakk ttawilat ilaqen, wennig n 500 alef, akken i d ad-nenna, n ixeddamen i d-iheggan i tefranin-agi segmi d-yella uheggi-nsent alma kfant. Akken i d ad-nenna ihi, taswiɛt-agi d ayagi kan i nesɛa. Zyada n ttfaṣil ad ilint di teswiɛin i d-iteddun, ad akken i d-nenna ad ilint sya kan ɣer kra n ddqayeq, ad ilin zyada akkagi n ttfaṣil, u ad d-iberreḥ Mass Muḥemmed Cerfi, aselway n tseqqamut taɣelnawt n timunent i d-idehhun-agi s tefranin, u ad d-yefk sanga ssawḍen igemmaḍ sya si ṣṣbeḥit n wass-a almi d 5 n tmeddit-a. Taseɛdit, mnini.